Hai ripengrang, gitalgipa video-ona na·simang sakantiko rimchaksoa aro anga ka·donga na·simang sakantini koborrang namtokenggen. Degimna da·alni video-de ian, anga ia video-o na·songna YT Studio-ni chu·gimik detail ong·gipa video-ko anga ia video tarienga, chu·gimik detail ong·gipa video-ko anga tarienga. Uni gimin na·song video-ko complete nibo. Uni gimin na·a iako namimina, YT Studio-ko namimina jakkalna gita changgenchim ong·ode nang·ni channel-ko na·a grow ka·atna gita man·gen ne. Uni gimin ianon gimikan donga gita dakaia. Uni gimin na·a iako name ma·sina gita nangchongmota. YT Studio-ni maimai dakgipa setting-rang dongochim uani gimin name talimina ma·sina gita nangchongmota. Uni gimin anga video-ko tarienga, jerakode na·song namimina ma·sina gita iara maini gimin, iara maini gimin na·song ia video-ko complete nigenchim ong·ode anga ka·donga, sakgipinni video-ko nina gita nangjawa. Aro ia video bilongen ru·anggen, maina inoba angan detail ong·enba na·songna chem chem dakenba ia video-o aganangaha. Uni gimin na·song video-ko complete nina nibo, miss ka·gijan nibo. Aro na·a gital mande ong·chim ong·ode like ka·na, share ka·na aro channel-ko subscribe ka·na gualnabe. Uni gimin da·ode an·ching mobile screen-ona re·ainamo. Da·ode mobile screen sajok, uni gimin ia video-ko niengon na·song full screen inoba ong·jaode na·songna pingchinge niken. Da·alni video bilongen nang·na gitalgipa skie dapaniko na·a ia video-ko complete nigenchim ong·ode na·a man·gen. Uni gimin video-ko na·song complete nibo, pil·satai na·songko anga request ka·enga. Degimingna nang·o YT Studio donggen. Ia nikenga YT Studio mo. Dongjagenchimode Play Store-o man·a, ia Play Store-o re·angenba na·song search ka·ataibo YT Studio inenba man·aigen. Uni gimin creator sakantion donga. Aro sakanti na·a saksa YouTuber ong·genchim ong·ode, na·a YouTube-o name kamko ka·na gita sikgenchim ong·ode, ia video nang·ni gimin anga tarienga, video-ko bilongen na·a dakpile nina gita nangchongmotane. Uni gimin iako open ka·bojok, YT Studio-ko angaba open ka·atenga. Degimna na·aba open ka·bo, open ka·oni ja·mano iano nigi niken. Ia kosako subscriber-rangko niken. Ia nikenggipa mo, kosako subscriber badita ong·engachim nang·ni logo gnang nikenga. Una agreba ia ka·mao analytics-ko niken. Iade sal 28-niko niken. Ne, sal 28-ni mangmangkosa nikaigen ne, lifetime-niko ong·ja. Uni gimin watch time iano minute-ko nikenga, 48 man·engana sal 28-o anga 48,400 mo, iano nikenga. Views-ara 20,300 man·engana mo, sal 28-ni under-o. Ia na·song nikenga subscriber change. Iano subscriber change ong·aigen, iade sal 28-o baita man·engana subscriber 417 man·engana, komienga mo subscriber-de sal 28-ni under-o. Degimina nang·ni channel monetize ong·jokode iano your estimate revenue nikenggipa mo, ia iano nang·ni monetize ong·jokode iano nang·ni revenue-ko na·ara badita man·engachim iano nang·na mesoken your estimate revenue-ko ne, iano na·song ma·sijok de·ode. Uni ja·mano ia ka·mao na·song nikenga view more-ko mo, ia view more-o click ka·atode iano ia nigi analytics-rangko mesoken iano nikaigenba mo. Iano analytics-rangko mesoken. Da·ode nibo analytics-ko mesoken, uni ja·mano nigi ka·mao scroll ka·genchim ong·ode. Iano na·a nikna gita man·gen, iano videos, iano video-rangko niken, iano view more-o click ka·atode. Iano badita video-rang dongachim, uko na·song nikna gita man·gen nigi mo. Nigi scroll ka·na gita man·gen, iano gimik nang·ni video, total gimik video-ko iano mesoken. Uni gimin na·song chem chem dake anga mesokatenga, uni ja·manode, ka·maode iano comments-rang. Sawa sawa comments ka·aha iano na·song nikna gita man·aigen. Iano view more-ko click ka·atode, badita comments-rang ong·jok, iano na·song reply-ba ka·na gita man·gen ne. Reply maikai ka·e iano nigi click ka·aibo, uni ja·manode, comment-o click ka·ani ja·manode iano na·a maiko reply on·na gita siengachim uanigi reply on·na gitaba man·gen. Pin ka·na gita sigenchim ong·ode ba pin ka·na am·engani chanchibo mo iano comment-o click ka·bo. Click ka·ani ja·mano iano three dot iano click ka·ataibo mo. Uni ja·manode skanggipaon pin niken ba remove ka·na gita sikenchim ong·ode remove ka·na gita man·gen. Report nang·na maiba dake namgija dake nang·ko saigenchim ong·ode na·a report ka·na gita sikenchim ong·ode ua comment-ko report ka·na gita man·gen. Uni gimin ka·sa ripengrang na·song comment ka·engon namgija dake saya gnang comment ka·nabe sakgipinko mo, uni gimin report ka·na gitaba man·gen ba remove ka·na gitaba man·gen ua comment-ko ne. Uni gimin hide user from channel ne. Jedakode bia nang·ni channel-ona maming saloba bia comment ka·na gita man·jawa, uandakiba dakatna gita man·gen. Uni gimin pin ka·e mesokatenga na·songna. Ia pin. Nikjokma pin ong·aijokba mo. Pin ong·aijok, pin by Grinison Marak nigi nakatjok. Ian nigi na·song nikna gita man·gen. Da·ode ia comment-ni giminba na·songna mesokatjok. Ia gimikan ong·jok, uni ja·manode na·a chanchichipe nang·ni channel bang·genchim ong·ode, Gmail bang·genchim ong·ode, badi Gmail-chi na·ara channel kuliachim uako login ka·na gita sigenchim ong·ode iano logo-ko nikenggipa mo, ia logo click ka·ataibo. Ge·gipin Gmail-chi na·a login ka·na gita sigenchim ong·ode, uni ja·mano iano click ka·atbo. Iano nang·na mesokaigen, show ka·aigen, ian nikenggipa mo, iarango show ka·aigen ne. Iano uarangchi na·song login ka·na gita sigenchim ong·ode, login ka·na gitaba man·gen. Uni ja·mano setting, ia setting-ode ian digen dongaigen, ian niaibo, setting-ode nigi donaibo. All notification iarango dona gita man·gen, important giparango dona gita man·gen. Nang·ni sikanisa iade dona gita man·aigen ne, iakode. Uni ja·manode send feedback, na·a feedback-ko on·na gita sigenchim ong·ode, feedback-ko on·na gita man·gen, help, iano help-ko dakchakaniko am·genchim ong·ode man·gen, aro direct na·a YouTube-onaba re·angna gita man·gen. Bas iani kamde ong·jok. Uni ja·manode iano na·song nikenga. Iano mo, ianoba click ka·na gita man·gen, iano click ka·e mesokatenga na·songna. Iano three line-o click ka·ode nike nikgen, dashboard. Indakemina videos, iano click ka·ode video-rangko mesokgen, iano badita nang·ni video dongachim uarangko mesokgen. Uni ja·manode playlist, na·a playlist ka·giparangkoba iano nina gita man·gen, badita views man·engachim iano na·song nikaigen views-ko mo. Ia nikenggipa mo YouTube updates irango na·song views-ko nikenga irang. Irangde playlist, nang·ni playlist ka·gipa. Uni ja·manode comments, comments-o click ka·ode, badita comment dongamo ia gimikkon iano nikna gita man·gen ne. Uni ja·manode analytics, analytics-o click ka·ode iano nikaigen, da·ode nikjokma overview, iano analytics-o nikenga real time views, 48 songmotin salgnio na·ara badita man·engachim iano nang·ni views-ko iano mesokgen mo, 48-o badita man·engachim salgnio. Iano views-ko mesokgen, uni ja·mano real time views, last publish videos iano na·song nikgen mo. 28-o last nang·ni publish ka·gipa badita views-rang man·engachim iano nang·na mesokgen ia nikenggipa mo. Uni ja·mano watch time minute, ia sal 28-o na·ara badita man·enga iano mesokgen. Views badita man·enga iano mesokgen. Average view duration, nang·ni video-rangkora gimik video-niko chandrime badita nang·ni video-ora average view man·engachim iako nang·na mesokgen mo. Ia nikenga minute 2, 23 second man·enga nang·ara gimik video-niko chandrime mo. Your estimate revenue, iano revenue-ko mesokgen nang·ni channel monetize ong·jokode. Iano subscriber, iano subscriber-ko mesokgen sal 28-niko. Watch time from subscriber mo. Iano mesokenga, nang·ni watch time minute man·ako iano mesokenga mo subscriber-oniko mo. Iano not subscribe, subscribe ka·gijan gisik man·a 50.2% man·engana subscribe ka·giparangniko man·enga 45.1% man·engana iano mesokenga mo. Like versus dislike, dislike-ara badita man·enga iano mesokgen mo. Iano na·song nikenga 96 like man·ana, dislike-de 3%-rangni gitasan ong·aia na·song ia nikenggipa mo. Uni iano top videos. Badia nang·ni video-ra top ong·engachim iano mesokgen watch time minute man·gipara badita badia ong·engachim. Iano na·songna nikaigen iano scroll ka·e niaibo nikgen. Uni ja·mano revenue, ia revenue click ka·atbo. Iano nang·na mesokgen your estimate revenue, iano badita na·ara man·engachim iakon mesokgen estimate monetize playbacks, badita manderang click ka·enga irango nikgen mo. Iako nikenga ad types, maidakgipa ad-rang sokbaengachim nang·ni video-o, skippable video ads, iano indisik man·engana indisik percent, bumper ads, indisik percent, non skippable video ads, iano indisik percent, iano mesokengane. Name ma·sina gita nangchongmotenga iakode na·songne. Iano top earning videos. And badia video na·ara dakpile tangka income ka·engachim ianoba mesokgenne. Nangchongmotgipa uiatani iano man·jokna, iano niaibojok mo. Iano top countries by CPM, iano mesokkujenga, iadene. Uni ja·mano discovery, iano click ka·atbo, iano mesokenga mo. Traffic source types. Badiaoni nang·ni video-ra traffic sokbaengachim iano mesokenga. Suggested videos-oni sokbaengana, browse feature-oni sokbaengana, YouTube search-oniba sokbaengana, notification-oni sokbaenga, others uandake dingtangrangoniba sokbaenga iano mesokenga mo. Indake nikna gita man·gen. Top external source mo. Iano share ka·giparang. Google gitaba niengana search ka·e mo. WhatsApp, jerake share-rang ka·enga WhatsApp uirangoni, Facebook-oniba sokbaenga, Gmail gitarangba sokbaenga, uandake dingtang dingtang iano nikgen. Top YouTube search terms, search ka·giparangoni iano top search ka·giparangoni iano mesokenga mo. Maikai YouTube account kulina nanga iano Garo video, Brain Bawi channel iarangoniba sokbaenga, Laja S Marak, batanggimin ua salrangna ingipa iarangoniba sokbaengana search ka·gipa mo. Top video suggesting your content. Angni video-ra suggestion ka·a mo. Saksa sakgipinni video-ni ka·mao suggestion ka·a iarangoni suggestion ka·engana mo. Jeke jakni chinrang giparang iarang. Digi nang·ni maibarangkoba nina gita man·gen ne. Uno nan name ma·sina gita nangenga mo. Name ma·sibo ianode, unode nang·ni channel-ko na·a grow ka·na gitaba man·gen ne. Iarangko name ma·sigenchimode. Unigimin bano angni video-ra suggestion ka·enga, sani channel-o, sani video-rango uarangko ma·sina gita nanggenchim. Unigimin iarangko name ma·sina gita nangchongmoteng uni ja·mano audience. Audience iano nang·ni audience-rang mai dakgiparang me·asa me·chik, me·asa 91% dongana mo, 91.8%, me·chik 8.2% dongana mo. Iano nikenga. Degimna age, badita bilsirang angni video-rangko nienga iano mesoken, 13-oni 17-ona donga ia indisik percent. 18-oni 24-in batgipa ong·aia, 25-oni 34-ba donga mo. Uandake nigiparang donga. Top country India-nin bang·e sokbataia angni video-rangkode India-oni nibatani gimin. Iano na·song iano nikna gita man·gen. Interactive content. Iano nikna gita man·gen, teaser click per cutscene, nang·ni video-ko badita manderang ua I button-rangko click ka·enga uarangko mesokenga mo. Click per cutscene iano badita click ong·enga iarangko mesokenga mo. Ianode top cards, I button on·giparang ian top ong·giparang mo, iarang iano mesokenga. Uni ja·manode playlist, iano playlist-ko na·songna mesokenga. Video view in playlist, badita manderang playlist-niko niengachim sal 28-o iano mesokenga. Mo average time in playlist, iano average time-niko mesokenga. Top playlist, iano top playlist-nikoba mesokenga. YouTube tips-niko nian gisik, Facebook tips, video editing iarango nina gita man·gen mo. Iade bon·jok. Uni ja·manode chanchipe ia video-o edit ka·na gita sigenchim ong·ode edit-ba ka·na gita man·gen. Edit ka·e mesokatgen na·songna, video click ka·bo. Ia kolomni chinko nikenga. Iano click ka·ani ja·mano iano chanchipe thumbnail edit ka·na gita sigenchim ong·ode edit thumbnail. Ianike na·song edit ka·na gita man·gen. Ia change-o click ka·enba na·song thumbnail-ko set ka·na gita man·gen mo. Uni ja·manode na·songna mesoketenga. Iano share-ba click ka·na gita man·gen. Nike click ka·e WhatsApp group-rango na·song ia video-ko share ka·na gita man·gen. Facebook-rango mo. Ba copy to clipboard iako copy ka·na gitaba man·gen. Dike click ka·e uni ja·manode iade YouTube-ni logo-ko nikenga, ino click ka·tode YouTube-ona direct sokanggen mo. Iakode ma·sijokba mo. Uni ja·manode nibo iano na·song ia title-ko na·song edit ka·na gita sigenchim ong·ode edit ka·na gita man·gen. Ia skanggipa option-o iako nikenga iade. Nang·ni thumbnail-ko download ka·ani, download thumbnail ia nikengaba mo. Iano click ka·tode nang·ni thumbnail-ko download ka·na gitaba man·gen. Iano description-o maiko on·gen, na·a on·bojok. Mo iano description-o na·a change ka·na gita sigenchim ong·ode. Ia privacy ianode public-in donna gita on·aibo. Maina public ong·enga. Unlisted-ba ka·na gita man·gen, private-ba ka·na gita man·gen ne. Uni ja·manode iano playlist-o na·a add ka·na gita man·gen, YouTube update-o donenga, maina iade YouTube-ni update ong·ani gimin YouTube update-o donenga ne iane. Iano playlist-o na·a dingtangrangkoba donna gita man·gen mo. Dike, iano bang·a playlist. Dike nina gita man·gen, uni ja·mano text, iano text-koba na·song on·na gita man·gen, maikai on·na gita nanga, iarangni gimin anga video tarie donga, maikai text on·na gita nanga. Na·song YouTube-o search ka·aibo, maikai tag on·na nanga. Inba search ka·aibo, Grenison Marakni on·enba angni video-ko nikaigen na·song. Uni gimin iano text-rangko dike on·bojok mo. Uni ja·manode basic info-niko na·songna mesoketenga. Monetization, nang·ni monetize ong·ode, monetization iano nakataigen mo, ia. Gnigipa monetization, ia ad-rangko dike angade on ka·e donga, na·aban dike on ka·e donna gita man·gen. Uni advance settings, name ma·sina gita nangchongmotenga. Category, nang·ni mai dakgipa category mo, iano click ka·atbo, gaming ong·naba donga, how to and style, music category ong·naba donga, news ba politics-ni ong·naba donga, mo, people and vlogs ong·naba donga, iano dingtang dingtang mo, sports-niba ong·naba donga ne, category-ko nang·ni hisapni gita, nang·ni category-ni kri na·de ukode set ka·bojok. Iano license-de ge·gni dongaia, ia license and rights ownership, iano standard YouTube license, ianon bang·batan dona aro ianon donna gita nangchongmota, Creative Commons attribution-oba donna gita man·gen, indiba standard YouTube license-o donna gita nangane, uni gimin angade ianon dona, uni ja·manode iano mesokenga audience. Iano dingtang dode mesokjok iamo. Iade COPPA-ni update-ni gimin iade ne. Iade COPPA update-ni gimin sokbajok. Degimna comments iakode allow-on ka·bo. Comments-kode mo. Allow ka·bo jekode manderang comment ka·na man·a gita. User can view rating for this video. Mo. Ia video-ni gimin na·song ia like-koba hide ka·na gita man·gen ia like-koba. Ianike dakachikode hide ong·aigen ne like-rang. Iako nike donachikode comment ka·na gita man·jok, comment off ong·najok ma·sijok. Distribution options, allow embedding, iako nike off ka·e dongenchim ong·ode, nang·ni video-rangko share ka·genchim ong·ba ua thumbnail-rang show ka·jawane, uni gimin iako thumbnail-ko show ka·nade iakode allow ka·na gita nangaigen ne, iakode on ka·na gita nanggen, ian nike donggen, iakode on ka·en donaibo mo. Uni on delete from YouTube, ia video-ko delete ka·na gita man·gen YouTube-niko mo.